bwega mureithire wa Meru TV tukoina mbere kwa twicokagira kairi na kengo twina mbere kwa tukimurikaga mara marindeni ya ngatheti cietu rukirirwa emunthi muno mara methirite makina mbere kwa magikagirwo rito ndeni ya ngatheti ino cietu tugire ntugo cionthe kagita konthe tukaina mbere kwigua tugicitumuraga wene kengo tikauge Faminas arere kuthoma ngatheti ino ajiri athomete na gutweneria ngatheti ini ndamiyitwe kiumia kithiru kairi ari ndagitua ngambi yes mbenda twina mbere kwa tugicitumuraga we mukwemwe kengo twina mbere kwigua tukimenyaga mbio yo ngo yikiritwo rito murithiria wa Meru TV. Ndina ngatheti ya The Standard, ndina ngatheti ya The Daily Nation jarani ciakwa. Ngatheti ira tukaina mbere kwa tukirithaga kagitani aka. Ngatheti ya The Standard ndona ikiritwe ngono kathumbaga ugu ngono ire ciithiritwe igikirwo rito na ati miri 30 miri 354 nithiritwe iri miri ireta kuona ene na aracibitari-ini ya Mama Lucy Kibaki Hospital, Mbagathi Hospital na Kinya Nairobi Funeral Home. Ini miri 354 ira itakumenyekana ene ibariku. Indi kwina biuri bithiritwe bikina mbere kwa bikiumagiragu ni miri ino ne bao kanomba kwigwa na antu bara bethiritwe bamwe bagitwika abducted mantu mamwe tamara kinde to chingina cio arimo Bama University bethiritwe bakina lecturers in New Sarali Riz Rimad ni arimo Baraba University bethiritwe bakina mbere kwigwa bake ukagiria demand karatati gatunana tukethia rgonuru Anniversary Family Friends Hona Moi ura wari raisi wa Bairi nethiritwe kina mbere kwigua kiririkana wa indetwira tukaina mbere kwa twichiragira ndeni ya ngatheti ino. Raila's team confident at AU series pick space karatati gatuna tutana tukethia mbere cia Raila Amolo Odinga arethiritwe akirikana ena wirigiro bunene sana na confident nene muno na gitikiki gia African Union chairmanship hakuga na gumaka ina mbere kwigua akiumbanaga mantu makonene na security bosses we will bring back abducted chiefs. The officer says they have made contact with the 5 and it is a matter of when not if they are reunited with their loved ones. Bara bethiritwe bakina mbere kwa bake watu wa mitae kuririkana ati bakaina mbere kwigua bagicokaga makwago mantu makonie na ukari murithiria wa Meru TV. Karatati ndiga twiri no tukwithira miji ira yithiritwe kina mbere kwigicwaga endo bago batakumenya miri yao ni iriku kutoka family search for loved ones as morgue filled with unknown bodies. Antu barikuwa thite na mbere kwigicwaga miri endo bago warira indi mortuary chithiritwe kiuyuria miri itakumenyekana ni abao kurikana about 345 miri itakuonekana ene nethiritwe kina mbere kwigua kigarawa nara kana yina rora cibitari-ini ya Mama Lucy Kibaki Hospital, Mbagathi Hospital nara City Mortuary nara ndi fingerprint virtual yet sample method for identifying an identified body is hindered by bureaucracy. Kurikana miri ino itikumenyekana ni bao kayina agutu na ikagita kara bainge bakwerekane bakwina mbere kwa baichwaga miri yendo bawa. City Mortuary Nairobi Public Health Chief Officer Tom Nyakaba nethiritwe kina mbere kwa kithura miri ino yithiritwe kina mbere kwigua araganira na rora Mama Lucy Kibaki Hospital. These bodies brought in from May to October. Miri ino yathie na mbere kwa kira tu hospitali ino kuma mweri wa 5 mwanka mweri wa 10 mwanka muthiru na arendi
monka kuthiruoni tiretwe kimenyekanaga ne bao ndathino chia City Mortuary, from a place of grief to space for push for justice. Riago around bodies of the victim of recent abduction found at the Nairobi funeral home. Siezi Muturi, politicians and human rights activists join grieving families at the morgue. Yeah. To begin with the whispers as families of a missing person gather at Nairobi funeral home after an unsuccessful search for their missing kin. In an unlikely scenario, many families failed to gather their loved ones at the facility, still commonly known by its former name, the City Mortuary. Instances where a body is found, more people, including activists and politicians, join families in solidarity, making the mortuary the unlikely space. It is meeting for the state to act. For those unlikely to die, police raise patients. Their story. Goro tokinyete mpige kwagirithia bobo Mumiro augire waiwoge mpe kamutomwa kuri na nkireba iri na mungenyo niria iri na mwambukirie no tubo nikio gitumi turi Meru TV twirebete na biashara betu waka karamata turi amwe kumatia uguri na wendia thokone cietu. Meru TV ni twititinkathi kwagirithia uthomi na wandiki bwetu bwa nteto turi ruone na mwankali wangine cietu cio kamati kawethira bambitani famina zwa Kimathi watanea nani kirimetha yetu ya ndeto ntigo chionde cha Jumapili, Jumatatu na Jumanne ngikumenyire bora kuri kirimetha yetu ya ndeto ugoro na cyo ntigo cha Jumatano na Aramisi owatanea nani turikane kiri mubango waturinge emerukiri tukirira mangatheti na kumurika bora mugongo othiete na mbere ake agakiri Meru TV ogwatangira nani Dennis Mutuma ntuko chionde cha Jumatatu na Jumanne ndene nteto cha Meru TV rukiri Nkuruki tochamani ntuko chionde cha Jumatano na Aramisi kiri nteto cha Meru TV ogoro watandira na uni terimbabu kuma Jumatatu mwanka Alamisi kiri nteto cha Meru TV muthenya kumenyethia urakuri watandira nani Njeri wa Cheupe ntuko chionde cha Juma na Jumamosi ngikuretera nteto cia Meru TV ogoro na ntuko ya Jumapili kiri mubango lwa rumuri rwa siasa. Ibwega twina mbere kwa twichokagera munithire wa Meru TV turire karatatini gatuthatu agago kwethiritwo kwina Siezi Muturi na Sieza Bangi Kathumba ta kina Kalonzo Musyoka na barabara thia na mbere kwa bakithetagira mantu makoneni na kichia binadamu bethiritwo bakirikana na arachibitari ni City Mortuary na arende kwethiritwo kionekana miri ya ana bairi kiribathatu bara bathia na mbere kwa bagitumagirwa ati ibaurite Dara kulingana Muturi athiritwo akinambere kwigua akiuria rais gutigira ati na kuinambere kwa kingia werane bwake buraugire ati mantu ma abduction makainambere kwa makirugamaga na ikengo utigira ati antu bati nambere kwigua bakiuraga na njira itakwereka. Kararati ni gatuna ndeni ngatheti ino na arende security forces make contact with abducted Mandera chiefs and our authorities have located abducted chiefs within Somali with security operation underway. Family members seek assistance from locals, even considering runs to ensure chiefs release. The fate of the 5 chiefs abducted on Monday, by Al-Shabaab militant remain unknown,
though President William Ruto has vowed to ensure their safe rescue. Yeah? Kwina machibu barabatano bathie na mbere kwigua bagiwatomite na Arenteche Mandela na arendi Rais Ruto kagita kandi unga yake athie na mbere kwigua kigawirane na kuga ati machibu baba kaina mbere kwa bakionekanaga na manyantu baina mbere kwa bakimaka muno ndeto eno ya mantu makoneni na kuwatomitae no ntubura bwethire tubukigaruka na utwika kironda gya nkuyi arendi baingi bethire tubakina mbere kwa bakio watawa mitae no bethire tubakina mbere kwa bakio ura nanjirita kumenyekana na batamenyekana guntu bethire twe bari karatati ni gatutano ni ndeto ya Raila areaga ugu mantu makonena kiama kana mantu makonena AAUC African Union Chairmanship arethire tubakina mbere kwa bakio watawa mbaru backed by 28 nations. Campaign secretariat says ni Raila the tokina mbere kwa kiwa atawambaru nende goro 28 na bobo ni kuringana bora secretariat kwa mantu mama the tokina mbere kwa gitarageria kadati ni kama wanje tuliona Gachagua rushes out at Ruto call for Western unity. Yeah. Former Deputy President Rigathi Gachagua kagitaka launch new DAP Kenya Party headquarters in Karen, Nairobi last week. Yeah. Former DP pours cold water on 5-day tour his former boss been to the region last week. He urges the region to unite with Mount Kenya, claiming he will help form the next government. Yeah. Ene Gachagua thiritwo kinambere kwigua kiuragia ntubana raora ntere cha Western gutigira tiba kwinambere kwigua bakiwatanagira na muno nkurugi kwinambere kwigua kibauria gutigira ati kainambere kwigua kitethagiria kuthondeka thirikari ireka inambere kwigua ikia. Former Deputy President Rigathi Gachagua thiritwe na mission ya kwinambere kwigua kana thiritwe kinambere kwa kithiuruka guntu mwanya mwanya kiaragia mantu makonie na thirikari na thiritwe kinambere kwa kimenagira thirikari ya Ruto nuntu boma werane maurongo nuntu ba mantu abductions mantu kathumba tu mara thiritwe makinambere kwigua makirudagata mantu kathumba tu mara thiritwe makinambere kwigua makiendereaga ndeni ya thirikari ino. UWASU proposes salary increases for university staff up to 1 million. Ni arimu baraba ma university bethete bakinambere kwigua bage proposal michara yako inambere kwegitithagua mwanka kiwango ya chiringi milioni 1. Ndeto ino gachithia karatatini gatunana murithiria wa Meru TV. Kenya 6 local held options as Trump closest taps. Yeah, Kenya kagitani gaka Trump ethiritwe kinambere kwigua kingatabu cia utethio anthiguruni cia Africa no arendi Kenya ni ethiritwe kinambere kwigua igichwaga njira mbandala cia gutigira ati ugima bwantu bago kwinambere kwigua bugikinyanagirwe kinyoka ya kwithirwa mautethio mara maruma na aranthiguruni ira cia nako ndegurira cia uchunku methiritwe makinambere kwigua makingawa. Karatati ni ya 10 nara Moi family kana muchi wa Moi wethiritwe kinambere wethiritwe kinambere kwigua ukiruthata wethiritwe kinambere kwigua ukirutha muririkana wetano kiri theoyo wago. Ara nkuona the family of former President Daniel Toroitich Arap Moi gathered for a prayer during the 5th anniversary commemoration at their home in Kabarak, Nakuru County yesterday. Ni muthenya wa goro no bathie na mbere kwa bakiruthaga mbio bakiruthaga maromba na bakina mbere kwa bakirutha uririkana bwa itano bwa ithe uyu wago. Arendi ana bake bonde bethiritwe baria bakina mbere kwigua bethiritwe kuina mbere kwigua bagikagira mawa ndeni ya tuburi tutu kana kaburi gaka kethe. Na kuona the final resting place of former President Daniel Toroitich Arap Moi kana aramo yethie na mbere kwigua kina ukagua au
kabureni gake. Ndiona KANU chairman Gideon Moi, accompanied by his wife Zahara Moi, placed a wreath of flowers on his father's grave. Huyo ni KANU chairman Gideon Moi na mwekuru wake bareagao bakuiga kiu ande iguru ya kaburi ka ithe. Philip Moi's family places wreath of flowers ni bareagao. Raymond Moi na mwekuru wake Susan Moi kinyo bareagao bethiritwe bakinambere kwigwa bakiga maua. Kwina Sylvia Moi is escorted to the grave kuikira kiu giki. Kwina John Mark Moi's family places in Pogant at tribute. Kwina representative of June Moi's family, representative of June Moi's family is going to pay a respect. Kwina Brian Kiprop represented the family of Jennifer Moi. Ni rethiritwe kinambere kwa kiua Doris Moi na family yake kinyo bare abakigaga kiua. Imuririkana wetano wora ari mutongore wa ndegoro ya Kenya bairi ne Daniel Tritich Arap Moi arakora ari na maromba na muririkana wake. Juvenile remand at Kamai Girls Boster Institute in Committee prison during twirling lesson. Ni wana thia nambere kwigwa kana na baraba thia nambere kwa baki ingaba nchera chiana baraba da wabaki nambere kwa baki nenkro mathomo mwanya nembiche nkuonere yagao ni ndi karagita ka idhomo bia gutuma rankona mwana oyo kana kanaka kathite nambere kwigwa ikinya charani bwana gutuma. Agao karatatini ya 13 ni woni bwandiki ngore mwanya bathia nambere kwa baki rutamoni mago mara bakwenda kwa Andres Ndeguru eno ya kana tongoria mwanya. Ni 8 miners rescued, 12 trapped in Kakamega gold mine collapse. Kwina ba bethiritwe bakinambere kwa bakiono kagwagao ni kagita kara na rola gold mine yithiritwe kinambere kwa collapse karatati ni 13 na ndeto ino iri murithiria wa Meru TV. Ndeto iria kathumba twiragomba kwinambere kwigwa urangathiti ino ukainambere kwigwa ukiroithaga from ashes to big beauty shop. How pharmacies made a fortune rugono rwa kuma bantu tareo mwanka wetia rwandiki tungathiti ino murithiria wa Meru TV. Ndeto chima county iri ndeni ya ngathiti ino wona gumaguruko kainambere kwa ukiguragira ngathiti ino no kainambere kwigwa ukibonagira imbi yoyongwa yethiritwe kinambere kwigwa igikagirwa urito murithiria wa Meru TV. Ndeto cheki michezo bado kinyecho chiri ndeni ya ngathiti ino kwa gugwa kurutha tu ikumagaruka ukathi ukagura ngathiti ino na mantu makegwa mari sawa murithiria wa Meru TV. Karatati ni kana ngathiti ya The Daily Nation ndeto iriri kuno taino ingi tu twainambere kwa tukirithaga ngathiti ni eno ingi mantu makoneni na Ruto na Arora thiritwe kinambere kwa kiaragiria mantu makoneni na mbi mantu makoneni na security mantu makoneni na chibara bethiritwe bakiura. President William Ruto sent Deputy President Kithure Kindiki, Water Cabinet Secretary Eric Muga and other officials yesterday when they inspected Mandela Water Supply and Sanitation Company project. Gagitakaraba ya nambere kwa baki diungaga na nterinu chia Mandela murithiria wa Meru TV. Mantu makona university arimo wa university kwa ngoro michara marekara 13 yaka Kiraitu Kivuti now Ruto's Trump card against Muturi. President William Ruto is seen to be considering tapping former Meru Governor Kiraitu Murungi and former Embu Senator Lenny Kivuti to plum state job as part of his Trump card in dealing with the defunct Public Service Cabinet Secretary Justin Muturi following his sustained attack against Dr. Ruto.
ni kurira former Embu Senator Leni Kivuti na former Meru Governor Kirito Murungi bamwe babaraba yatete bakinamba kwa bakero tagirwa kiringo inene chethirikari ni kagita ni kara kwina ndeto ati muturi kombeka kainambere kwegwa kigera wakuraya na thirikari no ntubwo kwinambere kwegwa akimenagiria thirikari lakini tuonire Kirito Murungi akiuga mwerekera akaruta nyuma ya gambarere kawira kwinambere kwegwa rikithikagirwa kwina ndeto kathumba tu muraithire wa Meru TV ndeni ngatheti ino na bokurutha ikumagaruka ukainambere kweguragira ngatheti ino na ikengo ukainambere kwegwa kimenyaga imbi yoyongwa yikiritwe urito ndeni ya ngatheti ino muraithiria wa Meru TV ndero chikone na Motors ili ndeni ngatheti ino. When did you last say something sweet to your spouse? Muthia ugite undu kena muriori kire mwendo waku ndero chekie wendo iri yago murithiria kogu ukamagaruka ukagura ngatheti yaku ukainambere kwigua ukionaga ndeto ino cionthe ciithiritwe ikinambere kwigua igikagirwo uritwaga mantu makoni na ma-advert mekiritwo mkinyamo ndeni ngatheti ino ndero chikoni ma-county ichikiritwe ndeni ngatheti ino ndero chekie manthiguru iri ndeni ngatheti ino ndero chekie biashara iri ndeni ngatheti ino barabenda kugura into mwanya nini ndeto ino cionthe kinyiti chikiritwe ndeni ya ngatheti ino muraithiria wa Meru TV bakurutha tu kumagaruka kainambere kwigura ngatheti ino na ukethirwa ukibonagira ndeto ino cionthe mantu mamichetho mari ndeni ngatheti ino ni barabendete mibira ukona ndeto ino cionthe na ndeto iro kainambere kwigua ukiumagaruka kugura ngatheti yaku na uthi nambere kwigua ugichiona ni ukabuthira bambita ni famina zwa Kimathi ni mamwe mara mari ndeni ya ngatheti chietu kuunga kuromba tu umagaruke uthi ugure ngatheti yaku ikengo kainambere kurukithomagira ndeto ino kwa mapana na marefu kengo mantu mathinambere kwigua mali sawa guku ni kwa Meru TV ni meothi kuraya tukachokera kengo twinambere kwigua tukiendeleaga. Good morning. Mumero itwakwigire wirane ati kagita konthe ntugo cionthe tukenja nkuri enkwego na gukirania mpingo na kubura mpingiro na gukinya ibingithio kwenjela ibobi ukinyithiria nteto ora cio tukinyela Moroto wetu ni ukumenyithia monthe mara makuthina mbere nturani yaku ndeni ya nthiguru na kinya ome ya nthiguru tukinyite mpige kwagirithia wirane bubu Mumero augire waigwaga mpeka mutomwa kuri na nkireba iri na mungenyo niria iri na mwambukirie no tubo nikio gitumi turi Meru TV twirebete na biashara betu waka karamata turi amwe kumatia uguri na wendia thokone cietu. Meru TV ni twititinkathi kwagirithia uthomi na wandiki bwetu bwa nteto turi ruone na mwankali wa ng'ine cietu cio kamati kawethire bambitani famina zwa Kimathi watanea nani kirimetha yetu ya ndeto ntugo cionthe cia Jumapili Jumatatu na Jumaine ngikumenyire bora kuri kirimetha yetu ya ndeto ugoro na cio ntugo cia Jumatano na Aramisi owatanea nani turikane kiri mubango waturinge emerukiri tukirira mangatheti na kumurika bora mugongo uthiite na mbere ake agakiri Meru TV ogwatanira nani Dennis Mutuma ntuko cionthe cia Jumatatu na Jumanne ndeni ya nteto cia Meru TV rukiri nkuruki tuchamania ntuko cionthe cia Jumatano na Aramisi kiri nteto cia Meru TV ugoro watanira na uni tirimba bu kuma Jumatatu mwanka Alamisi kiri nteto cia Meru TV muthenya kumenyethia urakuri watanira nani Njeri wa Cheupe ntuko cionthe cia Juma na Jumamosi ngikuretera nteto cia Meru TV ugoro na ntuku ya Jumapili kiri mubango wa rumuri rwa siasa
ugeja kwithira nuguchwa antu aega akuria akunywa ona kuthithiria michemanio ukabiona bionthe Pix Hotel na nyuki. Pix Hotel ni thagirwa iri na nyomba cia kurara na inthongi cia mithemba ithatu: standard, superior na executive. Koroki kuri na nyomba cia michemanio ciomba kujuki kundi bianto magana jairi. Rooftop nayo ni thagirwa iri na gwakara na ukionaga Mount Kenya, Aberdares Ranges na Lodaiga Hills. Kairi Pix Hotel ni thagirwa iri na gym, swimming pool ya ruji rwa murutera, steam bath, sauna, ona massage na beauty parlor. Aja womba kuthithia michetho mwanya mwanya na guchochorwa tayo healing massage. Outdoor fitness center nayo iri na kieni kia michetho na team building, kuthithia michemanio, merano ona biatho. Oku ukethirwo na low ropes, high ropes, zipline na outdoor gym. Anto bomba kuthithia camping na maema oku. Pix Hotel bali na kambi mwitone jo Mount Kenya, na aria baikagia anto kuthithia forest camping na kuthoma mantu jama ingija guchia kakirime karie na miturire. Nkoroki ni babangaga gwitia kirima kia Mount Kenya mwanka point 8 iria iri mita 1980